kuphwanya lonjezo ndi mlandu waukulu kwambiri pamaso pa Mulungu. Ngakhale Baibulo limatiuza pa Mlaliki 5 kunena kuti pamene ukulonjeza china chake usachedwe kukwaniritsa chimene walonjezacho, pakuti Mulungu sakondweretsedwa ndi chitsiru. Pakamwa pako pasakuchimwitse polumbira zinthu zabodza zimene iweyo sungakwanitse. Amene watu ndi mawu a Mulungu kuchokera pa Mlaliki 5. Komano pali zitsanzo zambiri m'Baibulo mmenemu monga ngati lonjezo linadutsa mutu wa Yohane, zimene zimatiuza kunena kuti kuphwanya lonjezo ndi mlandu waukulu kwambiri. Mchaka cha 1988 President George Bush Senior wa ku America analonjeza anthu pa kampeni kuti akadzalowa mboma adzasisa misonkho. Koma atangoyamba kulamulira zinthu sizinakhale choncho, ndipo misonkho inakwera kuposa amene inalili poyamba. Tonse tikudziwa zimene zinachitikira mkulu ameneyu. Analamulira teremu imodzi yokha. Anthu aku America sanamuvotere mchaka cha 1992 chifukwa cha bodza lakeli, ndipo anavotera Bill Clinton. Herbert Hoover wa ku America analonjeza anthu pa kampeni kuti akadzalowa mboma adzalimeretsa aliyense. Chizungu chake iyeyo ankanena kuti a chicken in every pot and a car in every backyard. Anthu ambiri anatengeka ndi lonjezo limeneli mpaka anamvoteradi mchaka cha 1928. Koma patangotha miyezi 8 ali pa mpando, zinthu zinasinthiratu pamene chuma cha dzikolo chinawonongeka. History imatiuza za 1928 Great Depression imene inachitika pa dziko lonse lapansi. Zimene zijatu zinachitika mu nthawi ya mkulu ameneyu Herbert Hoover. Iyeyu analamulira teremu imodzi yokha ndipo anachotsedwa pa mpando mchaka cha 1932. Mwachidule ndikuwuzeni kuti anthu aku America anakwiya ndi bodza lakeli, ndipo sanamvotere mchaka chimenechi. Anavotera President Roosevelt. Lyndon Johnson analonjeza anthu pa kampeni kuti akadzalowa mboma sadzatumiza asilikali kukamenya nkhondo ku mayiko akunja. Koma atangolowa mboma mchaka cha 1964 iyeyu anatumiza asilikali kuti akamenye nkhondo mdziko la Vietnam. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Johnson ndi president amene anakolezera nkhondo ya ku Vietnam, ndipo anaphisa asilikali aku America oposa 50,000. Zimenezi zinachititsa kuti anthu ambiri akwiye naye ndi kuyamba zionetsero. Pofuna kuzipasa ulemu, iyeyu sanemenawo pa chisankho cha 1968 chifukwa anadziwa kuti anthu sangamvotere. President Muhammad Buhari wa ku Nigeria analonjeza anthu pa kampeni kuti adzapanga create 3 million jobs pasanathe chaka chimodzi. Koma zimenezi sizinathekebe kufikira lero lino, ndipo anthu aku Nigeria ndi okwiya kwambiri ndi mkulu ameneyu. Mukabwera ku Malawi kuno ndiye mukuzidziwa kale. Inalonjezedwa fertilizer wa 4,495 kwacha, koma lero ikumugula pa 80,000. Analonjeza mafuta galimoto otchipa, mapasipoti a 14,000, pano afika pa 250,000 kwacha. Kudya katatu pano anthu akugona ndi njala. President dzulo lomweli anapita ku Chikwawa nkumauza anthu kunena kuti musamadalire sima yokhayokha, inuyo muzidya kaya ndi minkhaka kaya ndi makaka kaya ndi zipatso ndi china chilichonsecho chimene mukuchiona kuti ndi chakudya, koma musamadalire sima yokhayokha zimenezo zisinthe chifukwa chona kuti panopo chokudya kulibe. Pamene iye mweyu ndi amene amayima ndi chilima pa msonkhano kumatiuza kuti ndikangowa mboma lachiwiri pano pa 22 Juni pano anthu muzidya katatu pa tsiku, koma lero njala yavuta akuti ayi musamadye katatu koma muzidya zipatso zosiyanasiyana, muzidya makaka, muzidya zinthu za ntchire ndi zina zotero pofuna kupewa ku njala imeneyi.
president ameneyu analonjeza ntchito 1 million within a year, pano ali bize kuchotsa anthu ntchito. Analonjeza kuti adzabweretsa makampani anyuwani kuno ku Malawi, koma lero ayambapo kutseka makampani amene analipo kale. Anatiuza kuti dziko la Malawi lidzasiya kudalira ngongole chifukwa ku Malawi kuno tili ndi ndalama zochuluka kwambiri, mabiliyoni ankhaninkhani, koma tikunena pano ali bize kupempha ngongole ku bungwe la IMF. Anatiuzanso kunena kuti adzathana ndi katangale, koma panopa ndalama za subsidy zoposa 20 billion zabedwa ndi anthu amenewa. Analonjezanso kunena kuti akadzalephera kukwanitsa malonjezo awo pasanathe zaka ziwiri, ndiye kuti adzapanga resign ndikutula pasi udindo wawo. Tikunena pano tili mchaka cha number 3 akulamulira, and everything is going from bad to worse, koma iwowa sanatulebe pasi udindo wawo. Ndiye mukawerenga Baibulo pa Mlaliki 5 verse ya 4 nkudzalekeza 6, mukhoza kuona nokha kunena kuti kuphwanya lonjezo ndi tchimo lalikulu kwambiri pamaso pa Mulungu. Akuti olankhula mabodza adzawonongeka, Miyambo 19 verse yake 9. And this is evidence kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi anzake aja akuwonongeka chifukwa cha mabodza ochuluka amene ananamiza Malawi pa kampeni.